Club Junta, building better Africa. Richard Mphepo ndimafuna ndikuyankheni ichi kuti ngati munthu sukudziwa, poti sukudziwa nthawi zina zimakhala bwino kukhala chete. Choyambirira muzifufuza kuti kodi IMF imagwira bwanji ntchito ndi maiko amene imawathandiza. Malawi is a sovereign state. Malawi cannot just be dictated. Malawi imayenera kukhala ndi stand alone decision. Then IMF ikamabwera simakhala kuti ikubwera ndi decision kale. Nde mukamanamiza anthu kumanena kuti ayayi akufuna kuti ati agwetse kwacha ndi 60%. Mukuyizwa inu 60% imene ingakhalire, imene ingachitire affect dziko, kuti mukanene kuti kwacha ikagwe by 60%. Mumayenera kuti mufufuze mupeze kuti kodi IMF imagwira ntchito bwanji, kodi IMF imagwira ntchito bwanji ndi maiko, kodi IMF zolinga zake zimakhala chani. IMF ntchito yake sikugwetsa maiko kapena sikugwetsa currency ya maiko. IMF imathandizira imati International Monetary Fund. So imene imakhala yoti ikuthandizira osati kuononga makalesi a maiko, osati kuthandizira kuti dziko ligwe, kuti opposition akhale akusangalala ayi. Nchifukwa chake mwina mwaona circulation imene kuyenda ya Reserve Bank of Malawi imene yatsutsana ndi zimene mukunena zonena kuti kwacha ikuyenera kugwetsedwanso by 60%. Zimene mukuyankhula inuyo ndi zimene amayankhula ngati akali ati zongoloweza zongomva kungoauza kuti ayi kalese imayenda chonchi chanchani ndikumapita pa msonkhano ndikumakayankhula, pamene iwowo akhalali mboma momwemo, akhalali minister mboma lomwero. Chifukwa chonena kuti achoka mmene muja akubwera ndikumakayamba kuyankhula zinthu zonena kuti wakhoza kakwanisa kuchita zinthu chifukwa tachosedwa pa minister. Sitipanga choncho. Nde inuyo ndikuuzeni ichi kunena kuti zimene mukunena zonena kuti ikubwera kuti akufuna kuti IMF alembera minister kuti apange agwetse kwacha by 60% ndi zabodza. Simunafufuze, simufufuza, simulibe information ina iliyonse, koma mwangozolowera kuyankhula kukamwa kwanuko. So pano inuyo Richard Mphepo, inuyo you are related to Francis Mphepo UDF. Inuyo mumagwira ntchito ndi Boni Kalindo. Inuyo mumagwira ntchito ndi Antanyiwa. Inuyo mumagwira ntchito ndi Abakiri Muluzi TV. Palibe amene angakukhulupirireni china chilichonse chimene munganene, chifukwa anthu anadziwa kale kuti zolinga zanu ndizongofuna kuononga mbiri ya dziko ndi cholinga chonena kuti inuyo bola zanu zalowa nthumba. Apapa munapezeka kuti mwayenda ndikupita ndi IMRA aja ndikukaona mapolice areas imene mmadusira ma smugglers, kumene kuja mwapezako ka allowance mwakwanisa kugula phone. Simunabwere ndikuthokoza kuti tagwira ntchito ndi boma ili tinakaona mavuto amene MRA yakukumana nawo, koma mukubwera ndikumakagwirisa ntchito phone yomweyo imene ma allowance yake mwapeza ku MRA aboma lomweli. Ndi pamene mukubwera kumakanena kuti akufuna kugwetsa ndi 60%, ndipo ngati zili choncho Minister of Finance akuyenera kuti atule pansi udindo. IMF mene imagwetsa imalangiza anthu ena kuti mwina agwetse kwacha kumbuyo konse nthawi yachi na Joyce Banda, nthawi yachi na Peter Mutharika, munaonapo Minister of Finance akuchita resign chifukwa choti IMF yalangiza zoterozo. Inu ngati muli ndi mavuto ndi munthu kapena ngati mukugwira ntchito on behalf of others, munayenera kuti mwina muzingogwira ntchitozo, komano ndeti mukugwira ntchito zabodza zimene sizili zothandiza Malawi. Munafunika kuti mukamabweresa mfundo, mukamabweresa nkhani izikhala yophikika bwino yoti anthu azitha kuimva, osati kungoti basi bora ndatulusa audio ndi ndikufuna ndiononge wakuti. Palibe kumene Minister of Finance amapezeka kuti wachita resign chifukwa chonena kuti World Bank kapena IMF yapereka malangizo ake ndi Minister of Finance akatule pasi udindo. No, because President amakhala is aware of the decision imene yaperekedwa.
cabinet imakhala aware of the decision imene yaperekedwa, simakhala ya one man thing. Simunganene kuti chifukwa IMF yankhula zakuti ndekuti Minister of Finance akuyenera kuti achite resign, ndekuti mwangokhala ndi mangawa ino ndi Minister of Finance iyo. Koma the reality on the ground ndionena kuti kwacha sikugwa by 60% nzabodza, ndipo anthu akuyang'anirani aona kuti zimene ino mukuyankhula ndi zabodza, ndipo muzipezeka kuti chilichonse chimene muziyankhula ndi zabodza zokhazokha, chifukwa chonena kuti mumangofuna kuti mutsegule kukamwa osati chifukwa you have an issue to open your mouth. No, pano mukanakhala ena mukadakhuzumuka kuti mwina muyambe kuyankhula kuzoona zokhazokha, chifukwa mwayankhula za mabodza kuyambira kumbuyo konse kuyankhula za mabodza, kuona kuti palibe china chilichonse chimene chikutheka, zonse zingokhala zabodza zokhazokha. Chipani chimene mukuchitumikira cha DPP chikupezeka kuti chikugwa daily, chikugwa pansi momwe chizikwera, anthu azikhala nacho hope. UTM pompano yangoganiza zoti tiyeni tidzuke, ikudzuka, ikupezeka kuti ikukwera pompano andikapezeka kuti ikatenga imene cha MP ambiri akhala ma leader of opposition pompano 2025, chifukwa 2025 tikungopita kumene kuja kukasintha leader of opposition. President ndiye mweyo, boma ndilo mweri, chakwera sakuchoka pamene paja mpaka 2030 wo. Ani zimene zikuyenera kuti ngati ma activist timafuna tizilimbikitsa kuti president azikhala 10 years yake, apange zinthu zake zimene wakonza, akachoka pamene paja azipitiratu asakabwereso. Osati kumapeza kuti munthu udagwa muzisankho 2020 ndi kumakana ati ndibweranso. Hayi. So takhati ukuwuzani ife kunena kuti ng'ombe yokalamba simakoka ngolo, mukayikakamiza kuti ikoke imangodzigwesa, pita muthalikatu azakugwerani inuyo, azangozigwetsa basi kukanika kudzuka sangayendese. Ngati akulephera kuyendesa chipani kuti chipani chimangike bwinobwino, do you think mungamukhulupirire ndi boma? Sanje tuchitipa karonga timchinji, mungamukhulupirire munthu ameneyo kuti aziyendesa dziko? Sizoona zimenezo. So inuyo munafunika kuti muzilangiza ma masters yanu, mwalangize kuti hayi tasinthani machitidwe. Awanthu Mungu achotsawa awa omwewa awa ndi amene akupangeni di campaign. So munafunikanso kuti muchite cox amitundu ina kuti akuchiteni support, koma osati kuwenga kuti Richard Mphepo mulomwe, Kambanje mulomwe, Boni Kalindo mulomwe, ndandani Antanyiwa mulomwe, Abakiri Muluzi mulomwe, opandapo wantundu wina okha mangoti ayi mademo alomwe okha. Ndekuti anthu akudabwani sopano kuti kodi anthuwa akudana ndi munthu chifukwa si wantundu wawo. No. Tiyeni tizipanga zinthu za national. Mukayiona iniyo UTM mmene ikupanga zinthu za national. Aukatenga munthu tumbuka wakumpoto kumulola kuti athe kuyimira chipani, aukatenga Kabambe wakumwera kuti athe kuyimira chipani, aukatenga ndani ndi achigawo chapakati kuti athe kuyimira chipani, pamene inuyo mukunena kuti ayi koma chipani cha DPP angokhala basi pita basi 2013 pita basi, 2014 pita basi, 2018 pita basi, 2020 pita basi, 2024 pita basi, 2025 pita basi. Nanga pita yo akapita kumbiretu adanka nawo. Ndemo kamayankhula zinazi musamayankhule chifukwa choti ati mwadanaka ndi boma limene lilipoli, koma muzinena kuti zinthu zimene zili zolozeka zoti ngakhale anthu amene amaona nkhani za chuma atha kubwera ndi kukuyikirani umboni kuti zimene akunenazi ndi zoonadi. Koma osati munthu kungoyankhula afuna kugwesa currency by 60% devaluation, alese kuti kumene angangonena kuti basi gwetsani ndi 40%, kena kumuzagwese 2025 ndi 20%, ndi chani? Sizingatheke zimenezozo. Ndeti kutsutseni kunena kuti ifeyo timakamba zokha zimene tazifufuza ndi kuzipeza. Ngati mena Reserve Bank yakunenera kuti izi ndi zabodza, tikutsutseniso inuyo kuti zimene mukunenazi ndi zabodza, mwalemba mazi achule awerenga. 60% sizingatheke kugwesa chuma cha dziko londe 60%. Komanso IMF simagwira ngati mene niyo muganizira kuti itha kungodzuka basi ndi ngoti sitsani kwacha yanu ipanga devaluation ndi 60%. Sizingatheke zimenezo, sizingatheke. Dziko limene lolo ndikuti lopanda sogoleri. Koma ngati muli sogoleri mumakhala ma negotiations. Chifukwa chake mukuona inuyo kuti kumabwera ma funding ena amene amabwera amachita subsidize on those things ngati pali vuto. Osati kungofikira kuti tavomera tikugwesa ndi 60%.
ngati kuti palibe mbali zina zodalira ayi. Dziko la Malawi musamalilenge ngati kuti ndilosauka loti likhoza mangovomera china chilichonse ayi. Andi panopa zinthu zikuyenda bwino chifukwa chonena kuti reality ya zinthu on the ground ndimene ilili. Ngati bread mtengo wake umayenera kukhala 1800 anthu akwene azigula 1800 osati kukanama ndi umakanena kuti chinthu cha 900 cha 1000 ndi umakanena kuti chili pa 800 chili pa 600 cholinga chonena kuti anthu azingokukondani bora mpeze mavoti ayi. Chakwera sakupanga zinthu ngati zimenezo, akufuna kuti chilichonse chiziyenda ndi mmene chili reality yake. Ngati mafuta mtengo wake ndi 2.3 akhale pa 2.3 ndipo mafuta azipezeka osati kukayika mafuta pa 900 kwa chiperita mafuta onso ndi kumasowa. Mukapita pa filling station kumakagula ku black market pa mtengo wa 6000 per liter ndi chani chimene chocho. So Richard Mphepo ayi ndithu musanamize mtundu wa Malawi, polani moto zimene mukuyankhula ndi zabodza ndithu. Club Center, building better Africa.